Anak, mako ndak gunjiang, yo. Tapi kalau tujuan awak mambaco nan tajadi dek urang, dibaco ka urang lain, sangajo awak mainoan urang tu, ah, tu nan gunjiang. Bah, ka gunjiang ni sudah ko. Ka gunjiang ni sudah ko. Ka gunjiang ni sudah ko, mau dipuncung tu lai. Cubo kato Nabi, "Al-ghibatu asyaddu minaz zina." Adapun doso gunjiang tu labiah parah daripado doso zina. Bazina sajo awak ndak namuah, tapi bagunjiang lanteh angan acok tabuek. Jan bagunjiang sudah ko lai nah. Ulang baliak. Jadi, tadi nan dikatokan gunjiang, mambaco nan tajadi dibaco ka urang lain, niaik awak adolah mambuek urang tu. Tabaliak kaji tadi. Ilmu dirasah, ilmu nan baparaja. Artinyo, kito saluruhnyo kaum muslimin dan kaum muslimat, wajib hukumnyo maangkuik tubuah awak jo pangana awak kapado majelis taklim. Kalau ado urang maaja, manunjuakan atau bawirik, awak wajib hukumnyo maangkuik tubuah awak jo pangana awak. Jan sampai ka surau tu diangkuik tubuah ye, pangana ndak babawo. Atau sabaliaknyo, pangananyo diantanyo ka surau, tubuah ye ndak. Ndak tabayar manuntut ilmu dirasah tu. Kan ado lo urang ko tubuah ye diangkuik ka surau ni. Pangana ye ndak. Jam 9 lewek, tuangku baru mulai, baru jam bara lo ka sudah beko ko, ka tarawih gai. Jam bara lo tibo rumah beko ko. Kecek urang kini, urang maliang pacilok. Ah, tu tubuah ye baangkuik ka surau tu. Pangana indak. Tabayar di awak namonyo manuntut ilmu dirasah, nah. Ado lo urang ko pangana ye diantanyo ka surau. Tubuah indak. Deh, pangana ye ka surau sabana, tapi baa magaknyo dek latiah. Lah tabayar tu manuntut ilmu dirasah, alun. Jadi, kalau yo ingin awak mandapek allamal insana ma lam ya'lam, Allah akan mambari kapado awak ilmu yang balum kito palajari. Partamo sakali, tolong angkuik tubuah awak pangajian ilmu tu. Ah, kato Nabi, "Man kharaja baitan talabal ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji'a." Siapa di antara kamu kok sempat malangkahkan kaki, malenggangkan tangan, manuju ka majelis taklim, dipijak janjang dabiak tanggo, dilenggangkan tangan, dilangkahkan kaki, pai ka surau, pai manuntut ilmu, cok arah ko kini. Fahuwa fi sabilillah, kato Nabi, mereka itu akan menjadi fi sabilillah. Laki bilo? Hatta yarji'a, laki babaliak pulang baliak. Ako kito bana. Ko kito nan barado di surau pado malam kini ko fisabilillah. Urang fisabilillah tu kalau nyo mati, lansuang masuak sarugo. Oi, urang fisabilillah kalau mati, lansuang masuak sarugo. Ko kito fisabilillah kini ko. Untuang-untuang laki pulang mati sadolah. Jan ambo-ambo we sakali, tawak ke lah. Dia nyo lansuang masuak sarugo. Maaf, tantu, maaf, yo, kok tibo urang Padang beko, dihoyak dia ko untuak surau awak takapik mati sadolah surau ko. Masuak ka sarugo lansuang. Amin, amin, ya rabbal. Baca meh. Indak tu kencong muncuang indak anu bunyi tu lah. Ulang baliak. Ilmu dirasah. Apo pun yang menghalangi, apo pun nan mahambek, mangko tabujua lalu tabulintang patah, tibo maso manuntut ilmu, tibo maso bawirik, awak aruih